iga praktikant ei saa sinna ettevõttesse tööle, kus ta praktikat teeb, siis see annab võimaluse vaadata nii-öelda järgmist kohta, kuhu sa võiksid proovida või annab sulle järgmise idee, et mis sulle võiks meeldida. Kui sulle meeldib töötada kuskil ettevõttes ja sa saad mingi lahede idee teiste ettevõttest ja sa tood endeks enda ettevõttes ülesanne. Et ma näen, et need on väga väärtuslikud. Tunded valdavad, väga head. Tulla vaadata, kuidas teised ettevõtted tegutsevad, missugune töökeskkond, töökultuur, siin on inimesed, mis väärtused on. Ühes, kui sa hakkad näiteks igav, saad ennast visata ennast mõnes mõttes külma vette, aga sellisesse töökultuuri, mis sulle päriselt meeldib. Me oleme jõudnud Sveepangi imelise maja juurde. Ma näen, mis seas teises ettevõttes toimub. Ma näen nende piltid, nende kontorid ja nende olevust. Minu arvast on väga lahe. Mis sa teed lähedist? Stabiilsem soodsam.